All right, so we move on to the next program. Yeah, so a very good morning to everyone here. Yeah, here we are at the second day of the eBorneo Knowledge Fair. Welcome, especially those who join us for the very first time. Indeed, this is the first time, yeah, the Knowledge Fair is held virtually. So, okay, so moving from service learning, now we are talking about COVID-19. So the idea of organizing this roundtable discussion on COVID-19 was actually came from our counselor, John Tarawe. So I think John is here. So where he mentioned that it will be good to discuss about how the COVID-19 pandemic affected those in the rural areas, of which he and Associate Professor Dr. Pauline Bala had a session yesterday with some community leaders. Yeah. So today's roundtable dialogue is actually a sequel to that where colleagues from UNIMAS are here to assist in providing clearer picture of the current pandemic situation. So it is hope that through this dialogue, those at the rural and remote areas will have collective ideas on the meaning of new normal in the local context. Yeah. So before I go further, allow me to moderate the session in a mixture of Bahasa Melayu and English, because I know many are coming from the rural areas, so it's good that we have it in Bahasa Melayu so everyone can understand, and we'll try to mix it with English as well, so those who are from the international can also join in the discussion. Ya. So selamat pagi kepada semua yang hadir ya secara online. Hari ini adalah hari yang kedua Pesta Ilmu eBorneo. Selamat datang terutama kepada mereka yang menyertai Pesta Ilmu eBorneo buat pertama kalinya. Ya, so sememangnya ini adalah julung kali ya kita adakan Pesta Ilmu ini secara maya. Sebelum ini kita berada dekat kampung bersama dengan community Bario, community Bakalalan, sungguh seronok ya bersama-sama dengan community. Tapi kali ini kita semua berada di tempat masing-masing. Ya, kita terpaksa berada jauh di antara satu sama lain untuk menjaga kesihatan masing-masing ya. Okay. So pandemic COVID-19 ni memang dia tiba secara mengejut ya. So it come very a surprise. Yesterday Councillor John was saying that it is like a World War III, perang ketiga. Yeah, so but then again perang tu adalah dirancang. Suatu perang tu adalah dirancang, tapi ini tidak ada orang merancang ya. So pandemik ini datang secara tiba, so later on rakan saya akan mungkin boleh memberi pencerahan ya macam mana penyakit ini datang ya. So dia bukan macam perang in that sense lah ya, sebab kalau perang dia adalah dirancang oleh seseorang itu. So satu dunia kita telah merasai ya kejutan ini. It's really a shock to everyone, the whole world. So 1 tahun telah berlalu dan mengikut ramalan kita, kita sedang menuju ke arah endemik. So endemik, apakah itu endemik? Later on rakan saya mungkin akan boleh memberi penjelasan apakah itu endemik. Anda mungkin telah mengalami pasang surut akibat pandemik. Kemarin pun kita telah dengar bagaimana
community go through the pandemic, ya, the ups and downs, the what they have gone through, and the good thing about it, the bad things about it, ya. So jadi kita berharap melalui dialog kita hari ini, dialog perbincangan kita hari ini, kita boleh memperkasakan diri kita supaya kita dapat bergerak ke hadapan dan menghadapi era pasca COVID, ya. Pasca COVID itu kita sekarang kita tahu sudah penyakit itu, macam mana kita akan move forward, macam mana kita nak live with it, macam mana kita nak hidup bersama dengan penyakit ini, ya. So saya Profesor Madya Dr. Jen Labadin. Saya seorang ahli matematik dari Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat UNIMAS, ya. Penyelidikan saya adalah membuat ramalan mengenai penularan penyakit ini dengan menggunakan permodelan matematik. Jika ada persoalan mengenai virus, variant of concern, this delta, saya mungkin kurang arif, ya, so I'm not expert in that. Untuk memberikan jawapan yang terbaik, maka saya mengambil inisiatif ini untuk menjemput, ya, rakan-rakan saya untuk bersama-sama membincangkan topik ini. Saya tahu mereka akan dapat membantu memberikan jawapan yang terbaik, ya, kepada semua yang hadir pada pagi ini, ya. Jadi sebelum kita mulakan perbincangan atau perbualan, izinkan saya untuk memperkenalkan rakan-rakan saya, ya, yang berada bersama-sama kita pada pagi ini live, ya. Okey, pertama sekali saya perkenalkan Profesor Madya Dr. Helmi Hazmi. Okay, so Dr. Helmi. So Dr. Helmi dia adalah a real doctor. Saya pun doktor tapi bukan medical doctor, saya. Tapi Dr. Helmi, he is a medical doctor. So dia juga adalah seorang pensyarah perubatan, ya, dan pakar perubatan kesihatan awam di UNIMAS, ya. So beliau pernah berkhidmat, of course, as a doctor, ya. He's a medical doctor who works at Sibu, Kanowit, Kota Baru, Machang, ya. So semasa pandemik ini, Dr. Helmi adalah antara mereka yang sangat sibuk lah. Dia memastikan wabak COVID-19 terkawal di UNIMAS. Dia adalah ahli dalam jawatan kuasa COVID-19 UNIMAS, di mana Dr. Helmi memang arif dalam langkah-langkah pencegahan penularan virus COVID-19-nya. So jadi apa-apa soalan mengenai prosedur operasi standar SOP dalam menangani wabak COVID-19 ini, bolehlah kita tujukan kepada Dr. Helmi nanti, ya. Okey, soalan-soalan mengenai varian virus COVID-19 dan juga vaksin, bolehlah kita tujukan kepada Profesor Dr. David Pereira. Thank you so much, ya, Profesor Dr. David. Dia adalah pengarah, ya, Institut Kesihatan dan Perubatan Community Universiti Malaysia Sarawak. Dia adalah ahli terlatih, he's a molecular biologist, ya, a trained molecular biologist, dan minat penyelidikan mengenai penyakit berjangkit yang disebabkan oleh virus. So itu dia. So we have a pakar here, ya. So Dr. Pereira, Profesor Dr. Pereira merupakan ahli dalam kumpulan penasihat vaksin COVID Sarawak, SCOVAC, dan selama wabak ini dia telah terlibat dalam ujian diagnostik, pengawasan genomik varian SARS-CoV-2 dan mengetuai kajian serologi yang sedang berjalan untuk melihat keberkesanan vaksin dan ketahanan perlindungan. So kemarin semasa sesi bersama Kaunselor John, dia ada mengatakan tak ada orang pernah nampak virus ini, tapi Prof David lah pernah nampak, ya. Dia menggunakan teropong khas dia untuk tengok macam mana bentuk virus ini, ya. Kita pernah nampak, kita download lah daripada internet, tapi dia memang nampak direct dari dia punya teropong, ya. So bersama saya juga
adalah rakan sekerja saya di Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat. Jika kamu ada persoalan mengenai teknologi, bolehlah ditujukan kepada Profesor Madya Dr. Tan Chong Eng, ya. So Tan, thank you for joining. Dr. Tan adalah pakar dalam rangkaian komunikasi tanpa wayar dan teknologi akses jalur lebar, ya. So beliau juga terlibat dalam reka bentuk dan pembangunan teknologi ICT luar bandar. So those of you kamu yang dekat community memang kenal dia lah. Dialah yang selalu sibuk memastikan telecenter bergerak, ya, dan selalu hidup semula, ya. Bersama-sama saya juga saya menjemput Profesor Dr. Pauline Bala untuk menolong memoderasikan sesi ini, ya. So with the help of Profesor Madya Dr. Pauline Bala. So kamu memang kenal dia, tidak lain dan tidak bukan, ya. So dia adalah pengarah Institut Kajian Borneo dan dia adalah perintis kepada Ibaryo, ya. So I'm sure you know her very well. So Dr. Pauline berpengalaman tinggi dalam pengajaran dan penyelidikan dalam hubungan masyarakat, ya, teknologi dan hubungan pembangunan teknologi. So thank you so much, my dear colleagues, for joining me here, and we hope that we will be able to achieve what we want to provide for the community, and hopefully you know, we will be able to assist with our knowledge, and with the discussion today can assist them in moving forward in this post-COVID era, ya. So untuk tidak melengahkan masa lagi, ya, kita mulakan perbincangan atau perbualan kita pada hari ini. Saya menjemput para hadirin semua untuk menggunakan kotak chat, the chat box there, question and answer. If you have any question, you can straight away write it down there, untuk menaip terus, ya, pada kotak chat. Sambil kita menunggu, ya, soalan-soalan daripada para hadirin, saya mulakan perbualan dengan menjemput Associate Profesor Madya Dr. Pauline Bala untuk memberi perkongsian, ya, daripada sesi yang dijalankan kemarin. Maybe she can start with because there are many questions that has been put forward yesterday with the community. So perhaps Dr. Pauline, you may want to, you know, share with us what the community say, and maybe straight away can ask our friends here on to help with the, you know, clarification of anything. Yeah. So Dr. Pauline, are you there? Yes, I'm here. Okay. All right. Hi. Thank you. Thank you, my highly esteemed colleagues on the same panel with me. And to all here with us in this session again, and very important session. Unfortunately, the networks reaching Bario and Long Tanit and Baklalan are not really great this morning. So I think John just told me that he has difficulty trying to tune in, but they have raised certain questions. So this is recorded, so nanti boleh dikongsi bersama dengan masyarakat itu. Semalam we've seen some of the important questions that was confronted or raised towards the community. One is basically how did they cope with the reluctance or the fear of some of the people when it came to basically the penyakit itu sendiri, and after that the vaccine that came with it later on, and how did they negotiate that, because some people were very reluctant. And the Tua Kampung Selina, maybe this is why I said maybe because she has feminine touch also lah. The Penan in Bario initially was very reluctant to receive the vaccine,
but eventually through negotiation and communication with the community, they were able to get them to, like one kampong is 100%. So I know the kind of questions raised to say that the kampong people are influenced by conspiracy theories. But my take on it is basically we should give also allowance to these communities to negotiate things. I mean, when we started e-barrio for barrio, there's a lot of the technology is new to the people. There's a lot of negotiation going on. What are the good? What are the fear of them? The fear among the communities, whether it's going to influence our people, whether it's going to dilute our culture. So those kind of debate has been ongoing debates. So I think we should give more room for people to debate this thing. But so I think that is something they did on the ground in Barrio. The other question raised was also seperti yang Councillor John itu tanyalah, ini untuk Professor David, macam mana rupa bentuk itu virus, kenapa dia sangat berbahaya, apa yang menyebab dia berbahaya, and I think they have all this not quite clear what it is, so therefore dia orang tidak tahu kenapa kita perlu cuci tangan. Adakah ini oleh kerana rupa bentuk ataupun bentuk virus itu sendiri. So the science of washing of hands and how does it relate with viruses. So some of those are some of the questions they raise in the debate, yeah. And then they also raise question, bagaimana dia semakin berbeza with all this variant, apa yang menyebabkan dia semakin berbeza, semakin banyak varian. Kenapa dia semakin berbahaya? Why it become stronger than it was? So I think, yeah. So these are some of the debate lah that they have. I guess also the Dr. Helmi also can jawab the soalan. Yeah. I think that. Yeah. Thank you so much, Dr. Pauline. I think we'll start with Professor Dr. David first. The first question is on the conspiracy theory they were asking yesterday. So maybe Prof. David, can you elaborate a little bit and then berikan pencerahan mengenai virus ini, ya? Terima kasih. Thank you, Dr. Jane, Dr. Pauline, and colleagues who are here. Should I speak in English or mix or in BM? You mix. What is appropriate? Can you mix? You mostly say in in English, English and then BM. Yes, mostly in BM. So, selamat pagi semua. Terima kasih kerana dapat sudi bersama untuk sesi dialog ini mengenai pandemik COVID-19. So, with regards to conspiracy theory yang dibangkitkan oleh warga kampung yang ditanya oleh Dr. Jane di sini, ada macam-macam conspiracy theory, ya. So saya pun tidak tahu apa sebenarnya version apa yang pihak kampung terima, right? And there are many versions. Tapi I think setakat ini baik saja saya menyebut that the vaccine itself adalah sangat selamat. Okay, no matter apa yang kamu telah dengar dari media sosial that says yang sebaliknya, it is not true. Okay, so kita boleh terima sama ada nak dengar daripada sumber-sumber yang kita tidak tahu apakah kelayakan mereka ini yang memberikan maklumat seperti itu dalam media sosial. Tapi at least di sini dalam forum ini kamu dapat lihat saya, kamu telah diberitahu kelayakan saya, dan saya juga merupakan satu penasihat mengenai COVID-19 kepada pihak kerajaan. So sedikit sebanyak daripada pengalaman dan pembelajaran saya, I think saya ada sedikit
kepakaran tentang hal-hal virus seperti ini ya. Saya telah terlibat dalam penyakit berjangkit yang disebabkan oleh virus selama lebih daripada 20 tahun sudah. Dan telah banyak menulis tentang hasil-hasil kajian yang berlaku di institut ini. So dengan itu, saya berkata di sini bahawa whatever the conspiracy theory yang kamu dengar mengenai vaksin ini adalah tidak selamat, adalah tidak benar. Okay, so kita dapat lihat sendiri, the vaksin sudah diberi to several billion, bukan million, billion orang di dunia ini sekarang. Dan selama lebih kurang sekarang ini dekat 1 tahun, vaksin ini sudah pun diberi di kalangan masyarakat dunia. We don't see ramai atau banyak wabak yang berlaku mengenai kesan-kesan negatif vaksin ini. So this vaccine is safe, right? Dan agensi-agensi pakar dunia seperti WHO, seperti Food and Drug Administration di USA, seperti Centers of Disease Control di USA, ini merupakan agensi-agensi pakar yang mempunyai reputasi yang kuat di dunia ini ya mengenai perkara-perkara ini, dan mereka pun telah memperjuangkan keselamatan vaksin-vaksin ini. So we can see, although kita akan dengar sedikit sebanyak one case here, mungkin ada sedikit kesulitan apabila diberi vaksin ataupun one case there, tapi berbanding dengan several billion orang yang telah diberikan vaksin ini, that is something yang negligible. Kita pun tahu dalam dunia ini there is no 100%. Right? Tapi kalau kamu bayangkan one person, kita tidak tahu sebab, maybe dia mempunyai satu efek negatif, but compare that dengan 2-3 billion people, itu tidak menjadi masalah. So it is safe. It is safe to use. All the vaccines are safe to use, and ia merupakan salah satu kejayaan manusia di mana kita dapat membangkitkan beberapa jenis vaksin yang berkesan terhadap jangkitan COVID-19 ini dalam satu masa yang sangat singkat. Kita bandingkan dengan wabak flu, the Spanish flu pada tahun 1918, masa Perang Dunia Pertama, lebih kurang 50 juta, anggaran 50 juta orang mati di seluruh dunia. At that time, even though mereka boleh pakai mask macam kita juga, tapi the mask is jenis kain, and mereka juga ada buat social distancing as public health measures, tapi mereka tidak ada vaksin. Tidak ada teknologi untuk membangkitkan vaksin pada masa itu. So you get 50 million deaths. Itu anggaran bawahan. The real anggaran mungkin sangat lebih banyak daripada itu. Right? So kita bandingkan dengan keadaan sekarang, we also have a pandemic, but we have 5 or 6 different vaccines yang semuanya berkesan towards what you call it, mencegah jangkitan COVID-19. Right? So kita patutnya bernasib baik, berterima kasih that we have such technology yang dapat dibangunkan dengan cepat, and we all can get it. Now kita tidak perlu risau that it's a new technology, right? Kalau 10 years ago kamu tidak ada handphone yang canggih seperti ini, sekarang handphone itu sudah menjadi satu kebiasaan. Kita minta lagi feature-feature yang lebih baru. Kita sudah tidak takut dengan teknologi itu. Sama juga with this new technology like mRNA vaccines and all, right? Mungkin sekarang adalah something new, but actually even sebelum wabak COVID-19 ini, mRNA vaksin sudah pun digunakan dengan berjayanya untuk mengawal penyakit berjangkit Ebola virus di Afrika. Penyakit itu lebih teruk daripada COVID-19.
lebih kurang lebih daripada 50% orang yang dijangkiti akan mati. Right? So jangkitan itu dapat dikawal dengan menggunakan mRNA vaksin. So itu kejayaan mRNA vaksin sebelum wabak COVID-19 melanda dunia ini. So we know already it was safe. Jadi kerana experience itu, maka kita dapat membangkitkan the COVID-19 version of the mRNA dengan cepat dalam masa yang singkat. So I would urge you, jangan dengar konspirasi teori. Kalau nak dengarlah saya, kamu dapat lihat muka saya, kamu tengok dalam social media, kamu tidak tahu orang di belakang berita itu siapa dia itu. For all you know, dia mungkin seorang yang duduk tidak ada kerja lain except to say negative things. Right? Kamu tidak tahu latar belakang dia, kamu tidak tahu kepakaran dia. Even if dia sebut dia pakar, kamu tidak dapat membuktikan bahawa kepakaran itu betul ke tidak. But here in this official forum, kamu semua tahu kepakaran saya. You know I work in Unimas, you know ini adalah kelayakan saya, so mungkin kamu nak dengar saya lah and not the social media. Right? So jangan dengar konspirasi teori. If you have not been vaccinated yet, please pergi ambil vaksin. Kerana the vaccine will save your life. Right? Nyawa kamu adalah lebih precious than kamu dengar orang yang kamu tidak kenali give you berita yang say that the vaccine is bad. So listen to me because you can see me. And please take your vaccines. Okay, thank you. Thank you so much, Prof. David. Yeah, so jangan takut pergilah ambil vaksin. Vaksin itu akan melindungi kamu dan sekeluarga dan community secara besarannya. Ada lagi satu conspiracy theory that was brought forward yesterday, if I'm not mistaken. You know, things like what I mentioned just now, Prof. David, is whether this perang, this war, is man-made, is planned. Is it the penyakit virus ni adakah dia dibuat oleh manusia so that dia, you know, it's another war planned by someone? Yeah, well, the origins, asal usul virus ini masih belum kita ketahui dengan jelas lagi ya. But we know that jangkitan yang berasal daripada haiwan, particularly daripada bats, kelawar, is very common. Kalau kita ingat the 2003 SARS-1 outbreak, that came from kelawar, right? And then kalau kita masih ingat Nipah virus, that was associated with the pig industry, and then ramai orang yang mati juga di Malaysia pada masa itu, the Nipah virus, that also datangnya daripada haiwan, from civet cats. So ini bukan satu perkara yang luar biasa. In fact, there's a lot of your human diseases, penyakit-penyakit berjangkit manusia yang berasalkan daripada virus, yang asal usulnya datang daripada haiwan. It is not sesuatu yang luar biasa. In fact, ini adalah satu kebiasaan. A lot of the virus asalnya adalah daripada haiwan, dan apabila mereka melompat, we call they jump, species jump. So it's zoonotic, dia akan lompat daripada haiwan ke manusia, dan kalau ia berjaya hidup dalam badan manusia dan menjangkiti manusia yang lain, then it causes an illness. And very likely kita akan tahu in the next few years what is the asal usul of this virus. If we ikut daripada cerita SARS pertama itu, is very likely it datang dari kelawar. Right? So a lot of investigators around the world sekarang looking at kelawar, sama ada kita dapat mencari virus itu dalam kelawar or bats, supaya kita dapat membuat a link
between virus itu daripada alam haiwan ke alam manusia yang menyebabkan COVID-19 ini. So is bukan satu peperangan antara manusia, right? It's not. Ini adalah satu kejadian nature, and part of the reason ini kerap berlaku dalam dunia moden ini, where penyakit daripada haiwan berjangkit kepada manusia. Satu sebab besar mengapa ini kerap berlaku sekarang adalah because manusia sekarang semakin banyak encroach ke dalam habitat haiwan. Kita cut all our trees, right? Our forest, kita membangunkan for what you call it, housing, for industry, dan semakin banyak hutan-hutan kita dimasuki manusia, right? Clear. So bila kita masuk kepada habitat haiwan, maka association secara fizikal kita dengan haiwan pun lebih dekat. So itu memberi peluang untuk virus-virus ini untuk melompat masuk ke dalam manusia. So this is why kita lihat perkara-perkara seperti ini semakin banyak berlaku. So you have to protect your environment. Kita akan balik juga, at the end kita balik ke isu environmental conservation juga, right? Kalau kita tidak conserve our environment, inilah salah satu daripada akibat itu. Thank you. All right, thank you so much, Prof. David. That's very enlightening, and then I think it's spot on. It really answered the question, yeah, whether this is man-made or not. Yeah, thank you. So dengan virus ini sekarang kita dah tahu ya, virus ini pandai melompat ya. Dia pergi melompat dari binatang, lepas tu pergi ke manusia. So dari manusia dia melompat ke manusia yang lain ya. So bagaimanakah kita prevent ya, untuk mengelak daripada dihinggapi oleh virus ini. So maybe Dr. Helmi, Associate Professor Dr. Helmi can talk a little bit about the transmission dynamics, ya, the mechanism of bagaimana virus ini melompat dan bagaimana kita lindungkan diri kita daripada virus ini. Terima kasih, Dr. Helmi. Okay, terima kasih kepada Prof. Jane. Also, there's a very enlightening permulaan daripada Prof. David tadi kan. So, untuk kita melindungi diri kita, terima kasih. Pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada the organizers kerana telah menjemput saya untuk memberikan sedikit perkongsian ilmu lah untuk sesi pada kali ini. Jadi untuk menjawab soalan tersebut, okay, apa yang berlaku sekarang ini, kita perlu mengetahui bahawa virus ini adalah satu virus yang sangat kecil dan kita tidak dapat melihat virus tersebut menggunakan mata kasar kita, dan kita memerlukan special equipment ataupun mikroskop untuk melihat virus tersebut. Tapi apa yang kita perlu percaya adalah virus ini sebenarnya memang wujud dan boleh wujud di dalam tubuh badan kita. Jadi apabila kita mengetahui saiz virus tersebut yang sangat-sangat halus, maybe dalam lebih kurang 50 kali ganda lebih halus daripada one strand of hair, daripada satu helai rambut. Jadi itu memudahkan virus ini untuk terampai di udara, untuk berada di udara dengan kadar masa yang sangat lama, dan juga virus ini mudah untuk terapung dan menggunakan dalam titisan-titisan air yang halus. Jadi ini adalah perkara yang kita perlu tahu pertama kali. Kedua, bila kita mengetahui virus ini sangat mudah untuk terampai, kita perlu ingat lokasi ataupun port of entry ataupun portal of entry untuk virus tersebut, iaitu melalui saluran pernafasan yang boleh hinggap di bahagian ke dalam hidung kita dan akhirnya ia terus merebak ke kawasan ke dalam paru-paru kita. Jadi daripada situlah kita tahu bahawa sebenarnya virus ini boleh menyebabkan penyakit, dan primary site ataupun site of entry, primary site ini untuk virus ini adalah kawasan pernafasan ataupun saluran pernafasan kita. Sebab itulah perkara yang paling mustahak dan paling asas sekali dalam kita untuk mengelakkan jangkitan virus ini daripada hinggap kepada kita adalah dengan menggunakan mask, topeng muka.
Okey, dan topeng muka yang kita ini adalah satu barrier kepada saluran pernafasan kita untuk mengelakkan virus tersebut untuk sampai kepada paru-paru. Okey. Jadi ini yang pertama sekali. Kebanyakan orang dia mask ini boleh mengelakkan seseorang itu daripada mendapat jangkitan virus COVID-19 ini sebanyak lebih kurang 15%. Ini ada salah satu pada step ataupun filter sistem kita. Dan selain daripada itu juga, kalau tuan-tuan semua perasan, Kementerian Kesihatan dia selalu saja mengingatkan orang ramai untuk mengamalkan 3C dan juga 3W. Dan salah satu daripada penggunaan mask adalah salah satu daripada 3W yang dinyatakan tadi. Dan selain itu juga, kita juga perlu mengawasi diri kita menggunakan hand wash ataupun mencuci tangan. Kerana apa? Setiap kali kita menyentuh barang-barang permukaan contohnya kalau kita tentu tempat doorknob ataupun tombol pintu, meja yang mungkin tercemar oleh air liur ataupun titisan air daripada mereka yang ada COVID-19, kalau mereka tersentuh cecair tersebut dan membawa kepada muka mereka, mungkin secara tidak sengaja titisan itu boleh sampai kepada orang tersebut. Okey, jadi dalam satu hari kalau tuan-tuan dan juga puan-puan perasan, kita menyentuh muka kita tanpa disedari sebanyak 40 hingga 80 kali sehari. So we adjust muka kita, sentuh tangan kita yang tidak dibasuhkan itu, kita sentuh spek, kita sentuh hidung kita, kita mengusap pipi kita yang mungkin ada terasa air liur ke apa. So benda ini adalah satu yang perkara yang biasa berlaku. Sebab itu hand washing ataupun membasuh tangan ini adalah merupakan satu perkara yang sangat penting. Okay. Dan untuk, what was the question untuk mengelakkan prevention, right? The question is about prevention. Yeah. Okay, right. So, selain daripada itu juga, selain menggunakan mask dan juga cuci tangan, kita tengok beberapa senario yang berlaku di Sarawak terutamanya yang wabak ataupun outbreak ataupun wabak penyakit COVID-19 yang berlaku di dalam beberapa kluster, ianya disebabkan oleh crowding ataupun perhimpunan manusia yang sangat padat. Jadi contohnya kalau kita dalam masa sekarang walaupun kita dikatakan hidup dalam keadaan yang endemik, crowding itu seperti berkumpul sesama manusia, berkumpul sesama kita, kalau kita makan bersama-sama ataupun kita duduk dalam satu rumah kita mengadakan birthday party dan sebagainya, kenduri, semua itu adalah risiko untuk menyebarkan virus sekiranya ada seorang kes yang positif di dalam kumpulan tersebut. Kenapa? Kita melihat bahawa kalau kita berkumpul, kalau kita makan dalam satu ruangan yang kecil, satu kita akan buka mask. Jadi bila dalam situasi yang sedemikian, maka kita akan menyebarkan, bercakap dan mudah untuk menyebarkan virus tersebut kepada orang lain. Dan silap-silap orang lain pula akan menghidu virus tersebut dan dia akan dijangkiti oleh virus yang dibawa oleh orang yang positif sebentar tadi. Dan besides selain pada itu, confined space, terutamanya biasanya kalau kita dalam keadaan kita dengar berita-berita yang baru-baru berlaku tentang kluster, ada di antara mereka yang berkumpul dalam satu kawasan bilik yang tertutup. Jadi keadaan bilik yang tertutup tidak menggunakan mask, pengudaraan yang sangat tidak elok ataupun tidak bagus, ini akan menyebabkan konsentrasi virus tersebut untuk untuk berkumpul dalam bilik tersebut semakin tinggi. Jadi orang yang berada dalam bilik tersebut akan mudah untuk mendapat jangkitan dan akan lebih berisiko untuk mendapat jangkitan. Okey. Jadi inilah perkara paling mudah sekiranya cara untuk mengelakkan diri kita if you cannot remember anything from daripada hari ini punya topik, perkara yang paling penting adalah penggunaan mask, kedua adalah wash hands dan yang ketiga adalah pastikan tidak berkumpul berada dalam satu perhimpunan yang berkumpul dalam ruangan yang rapat. Ini adalah tiga perkara yang utama yang menyebabkan kemerebakan ataupun wabak yang berlaku di dalam komuniti. Yeah. 3 messages. Yeah. Thank you so much, Dr. Helmi. Any question from the audience or not? At the moment, I don't see any question yet. Anyone from
Yeah, I don't see anyone from the community as well. So yeah, I think I will continue with the question to represent the community. If you were to imagine people in the rural areas in a kampung, so mungkin the crowding tuh, Dr. Helmi, dia tidaklah mungkin semasa pesta sajalah ya, mungkin baru ada crowding ya. Tapi bila hari-hari kebiasaan, you know, masing-masing buat kerja masing-masing, they are on their own houses and all those things, but they still go out and then all those things, go to their the garden, their do their farming and all those. Do they still need to use mask? That's you know, that's the question. I mean, adakah the SOP? I mean, the SOP in the urban area need to be used in the rural area. So, what do you think on that, Dr. Helmi? Oh, that's interesting question. Itu adalah satu soalan yang menarik ya. Dia bagi saya personally soalan itu dia ada grey zone dia sendiri. Okay. Kalau kita bekerja di dalam kebun, kalau kita pergi ke kita punya kebun untuk untuk till the land, I mean, untuk bekerja. Kalau kita kita hanya seorang sahaja dengan ahli keluarga yang terdekat yang duduk memang satu rumah dengan kita, dan kalau tidak menggunakan mask bagi saya tidak ada masalah, because orang yang kita pergi berkebun itu adalah orang rumah kita sendiri, dan kita tahu kita memang sudah expose daripada rumah lagi. And then kalau kita bekerja, saya imagine bahawa kalau kita bekerja di kebun, maksudnya kebun itu adalah tempat yang arid, yang sangat well ventilated, yang sangat ada pengudaraan yang baik, tempat open space dan sebagainya. So semua ini aktiviti-aktiviti yang di luar, yang dilakukan di luar rumah, di tempat yang open space ini adalah sesuatu yang sangat low risk, okay? Mempunyai risiko yang rendah untuk menjangkit ataupun mendapat jangkitan, because virus yang ada yang terampai di udara dia akan dibawa dan juga dia akan tidak akan berkumpul dalam satu kawasan tersebut. Tetapi sekiranya aktiviti kebun tersebut melibatkan satu kumpulan, one whole household, satu kawasan perumahan yang penempatan yang pergi ke kebun tersebut untuk bertukang, untuk bekerja dan sebagainya, dan kita tidak tahu orang-orang yang dibawa ataupun jiran-jiran kita yang berada di kawasan tersebut, dan kita sentiasa akan duduk bersama, when you are selepas bekerja dengan penat, kita akan duduk bawah pokok di dalam our hut atau pondok. So itu merupakan risiko, that could be a risiko, itu merupakan satu risiko untuk merebakkan penyakit, untuk menyebabkan virus tersebut sekiranya orang itu positif. Because kita perlu ingat, kalau kita melihat kepada close contact, siapa yang kita perlu siasat terlebih dahulu adalah kontak rapat. Dan orang yang duduk lebih kurang 15 minit and then dalam kawasan 6 kaki ataupun 2 meter daripada orang yang positif itu, mereka adalah mempunyai risiko yang sangat tinggi untuk mendapat COVID-19 sekiranya mereka tidak menggunakan mask, menggunakan pelitup muka. Tapi kalau mereka duduk bersebelahan dalam lingkungan 6 kaki, tapi mereka hanya bercakap tapi menggunakan mask dengan cara yang betul, then there should be a problem. Itu bukan it's not a risiko. Tapi kalau kita imagine kita bercakap dengan kampung, dengan kawasan rumah kampung ni, I mean we have done that before. Kita pergi ke kebun, kita akan duduk dengan kita punya jiran dalam satu hut itu, kita akan berborak, minum kopi, makan biskit. Jadi that's where the risk is going to happen. That's where the transmission, although walaupun dia hanya 5 minit saja, tapi risiko untuk transmisi untuk virus itu hinggap kepada kita itu adalah boleh berlaku. And then even kalau kita bypass, they call it a fleeting transmission. Dalam satu kajian yang telah dilakukan di Australia contohnya, even kalau orang yang tidak menggunakan mask hanya hanya bypass sekejap sahaja, pun boleh menyebabkan orang yang lalu itu menjadi positif secara tidak sengaja. So that was one of the things. So it's a very opportunistic
and boleh some of the risk yang kita perlu tengoklah. Berkebun tak ada masalah. Aktiviti sampingan semasa berkebun itu yang mungkin menjadi risiko. So we have to be careful with that. Dalam keadaan sedemikian mungkin selain daripada well-aired condition, mungkin aktiviti-aktiviti yang memerlukan kita buka mask, dalam keadaan kita duduk dengan rapat dengan orang lain itu merupakan aktiviti yang perlu kita beri perhatian, because that's where the risiko boleh berlaku, risiko transmisi. Okay, so based on what you're saying, itu akan, what you're saying is kita limpas dengan orang yang membawa penyakit ni pun boleh kita dapat dihinggapi virus ini. So oleh kerana pengetahuan ini akan membuatkan community berasa sangat takut, sangat takut dengan untuk even to go out, pergi beli barang pun takut, sebab dalam kampung memang sudah bersih, tidak ada kes. Takut nak keluar, nak pergi beli barang makan, all these things. So macam mana adik, what do you think, should they like confine themselves, really lock down, don't go out, don't allow people from outside coming in? How? What do you think, Dr. Helmi? Okay, sorry, a lot of questions to Dr. Helmi. Yes. Okay, now kita sudah announce that kita sudah move towards kepada penyakit yang endemik. Maksudnya kita sudah realize that kita akan hidup bersama-sama dengan virus ini. Virus ini akan berada di dalam komuniti sampai bila-bila masa. Seperti juga penyakit-penyakit yang lain, kalau tuan-tuan, puan-puan pernah dengar dahulu, seperti penyakit seperti dengue, hand foot mouth disease, semua ini adalah merupakan contoh-contoh penyakit yang memang sememangnya endemik. Dan kita sentiasa mengambil Kementerian Kesihatan, kalau kita melihat KKM, dia sentiasa announce dan juga memberitahu bagaimanakah cara-cara untuk mengelakkan komuniti ataupun diri kita daripada mendapat penyakit-penyakit yang sedemikian. Jadi sekarang ini kalau kita melihat, kita tidak kemungkinan untuk berlakunya lockdown secara besar-besaran itu adalah sesuatu yang mungkin agak jauh sudah, because kebanyakan kita sudah diberi vaksinasi. Tapi untuk kita melockdown dan juga menghadkan pergerakan kampung, pergerakan kita keluar kampung, masuk ke dalam kampung itu merupakan sesuatu yang mungkin tidak praktikal at this point of pada masa sekarang ini. Tapi apa yang kita perlu lakukan, dari segi kita hendak mendapat membeli makanan, kalau kita nak bercampur dengan orang luar, yang penting sekali kalau orang yang dah divaksinasi itu adalah merupakan satu risiko yang bagus. Risiko sudah kurang. Tapi yang kedua, kalau kita pergi keluar, pergi ke komuniti, hendak menggunakan ataupun hendak membeli barang-barang dan sebagainya, kita perlu sentiasa menggunakan semua SOP yang telah dinyatakan sebelum ini, seperti menggunakan mask, dan kita perlu sentiasa pandai untuk risk assess. Maksudnya, kalau kita nampak di sebuah kedai makan, kalau kita nampak dalam kedai itu manusia dia penuh sekali, and then you tengok memang tak ada penjagaan penjagaan SOP dari segi mereka duduk berkumpul, lepak, merokok at the same time, semua itu ada risiko. Kita elakkan daripada pergi ke kawasan yang tersebut. Kita cuba cari cara-cara pergi ke kedai lain untuk mendapatkan bekalan yang kita perlukan. So kita perlu menilai dengan menggunakan mata dan juga akal kita sendiri, tengok sama ada tempat itu selamat ataupun tidak. Kalau dia banyak manusia yang berkumpul, elakkan daripada pergi ke kawasan tersebut, ataupun mungkin pergi ke waktu-waktu yang lain contohnya. Dan dari segi membenarkan orang luar masuk ke dalam kampung, lockdown kampung itu terpulang. Tapi bagi saya sendiri, as long as maksudnya asalkan orang luar tersebut kita kenal, dan asalkan orang luar tersebut menggunakan SOP yang telah yang telah in place, yang telah ada sekarang ini, dan tidak ada masalah untuk mereka masuk ke dalam kawasan kampung untuk menilai, asalkan mereka ini menggunakan mask dan tidak terlalu crowded dan sebagainya.
Tapi perlu diingat ya, sentiasa kita ni Asian ni, kita ni sentiasa mempunyai satu soft spot untuk majlis-majlis dan juga menghidangkan makanan. Itu yang perlu diambil perhatian lah. So maybe instead of kita sekarang ini menghidangkan makanan di dalam rumah kita, biasanya kita pun pernah menerima that kind of sambutan, you see. So mungkin makan di dalam satu kawasan rumah, makan di rumah atau kampung kah, makan beramai-ramai macam itu something that we need to change lah. Itu adalah satu perkara yang mungkin kita kena ubah. Mungkin kita tidak perlu lagi makan beramai-ramai macam itu, tapi mungkin kita kita prepare pack food. I think at this point of time mungkin ramai di antara kita sudah memahami bahawa makan bersama, berkumpul macam itu, terutama dengan orang luar, itu adalah sesuatu yang boleh diabaikan, boleh dielakkan daripada dilakukan at this point of time. Even in dalam community di sini di Semarang sendiri, there are a few instances ada sudah berlaku kenduri kahwin contohnya. Mereka tidak menggunakan kenduri kahwin secara memanggil orang ke rumah lagi, tapi what they did was satu perubahan. This is some innovative ways that orang yang dah lakukan untuk kenduri kahwin adalah mereka letakkan pack food di depan rumah. So the visit, not to say the client, tapi yang visitors yang akan datang untuk kenduri kahwin tersebut, dia hanya ambil pack food and then we also have this tradition of giving money kan. Dia sediakan satu tong kat luar sana. So the way they can put that money, the angpau money into that tong, at the same time get the food and move out. That's one innovative ways lah yang kita just semata-mata kita nak meraihkan kita punya celebration as kita punya culture, budaya. Tapi pada masa yang sama kita perlu buat sedikit perubahan untuk mengelakkan risiko untuk mendapat jangkitan. Okay, kerana kita perlu ingat kita punya budak-budak less than 12 years old masih lagi belum divaksin. Our teenagers just been vaccinated and kita sekarang ini dalam fasa pemberian booster dose. So booster dose terutamanya kepada those 60 years old and above, those with comorbid etc. So these are still mereka adalah golongan yang masih mempunyai risiko yang tinggi. So dalam masa kita masih lagi endemik ini, bukan bermaksud kita bebas buka mask dan bercampur gaul, bukan, tapi kita masih mengamalkan SOP, cuma pergerakan kita sekarang ni less restricted. Kita boleh travel tapi masih menggunakan mask dan kenali risiko point of risiko yang boleh menyebabkan wabak itu berlaku. Okay. These are the critical points ya. Yes. I think ini adalah pencerahan yang sangat baik ya untuk community kita semua untuk faham secara detail bagaimana virus itu hinggap ke diri kita dan how kita elakkan daripada ini berlaku. And at the same time, so dia macam ni, kita kena jaga diri sendiri, meaning to say elakkan bila ada crowding, try not to go. Kalau ada tempat kedai yang kurang orang, barulah kita pergi ya untuk lowering the risk lah. Yeah. So I have a question from one of the in a question and answer here, Mary Sabas. Perlukah researcher yang balik dari kerja lapangan membuat kuarantin sendiri sebelum datang ke pejabat? So far, 2 cases back from fieldwork detected positive COVID-19. I think this is for you, Dr. Helmi. Maybe you can answer that. Okay. At this point of time right now, there's no, kalau tidak ada indikasi untuk quarantine, then there's actually no need to quarantine. Tapi tapi what we suggest, kalau memang ada dalam kumpulan research tersebut ada seseorang memang positif dan dia merupakan satu kontak kepada yang positif tersebut, then yes, it's good, memang kena kuarantin dan juga lakukan ujian. Kalau sudah divaksin, maksudnya kena lakukan ujian kendiri sama ada RT-KAG ataupun paling rendah pun is a saliva test. Kita buat dalam masa 5 hari selepas kita punya last contact dengan kes yang positif itu tadi.
Alright, tapi kalau dia kembali normal, there's no symptom, tak ada apa-apa tanda, semuanya clear. I mean, tidak ada indikator ataupun indikasi untuk mengatakan that researcher perlu untuk mengkuarantinkan diri. Tak, I think tak perlu. Kecuali dia bersimptom. Yang kita perlu sensitif sekarang ini adalah mereka yang mempunyai simptom. Orang yang bersimptom bergejala, kalau boleh mereka ini try not to come to work, try not to come to any work, because kita tidak mahu kalau mereka bergejala itu sebenarnya ada disebabkan oleh COVID ataupun perkara lain. So we don't want to bring, kita nak bawa that virus or whatever bacteria to the community, into the confined community lah, like office workers, etc. Jadi tak perlu, kecuali ada indikator yang ada indikasi yang memerlukan mereka untuk isolate diri sendiri. Right? Tapi kalau tak sure, kalau mereka ni, kalau dari Limas, you can always bertanya dengan si pihak PKU lah untuk kepastian, because they have been informed and trained on this. Yeah. Alright. Okay, thank you so much. Yeah, so there's a saying, kita jaga kita. So if you feel that you have the symptom, or you don't feel well, by all means go check. Like what Dr. Helmi cakap tadi, gunakanlah yang saliva test. So, saliva test pun okay, just to check sama ada virus tu telah masuk diri kita atau tidak. Maybe mungkin Prof David boleh bercakap berkenaan, because for untuk saliva test dan juga RTK, bagi saya saliva test ini dia ada limitation dia sendiri. Dia packaging dia kata 98% real, accurate and all that, tapi kalau teknik tak betul, dia akan terus menurunkan dia punya percentage. Oh ya kah? Okay. Yes. So if you don't, kalau sekiranya kita tidak confident menggunakan saliva test tersebut, then it's better to get someone untuk to buat a proper RTK that requires at least a swab test. Ya, Prof David ada tak komen? Ya, Prof David. I think yes, saya bersetuju dengan Dr. Helmi. He's correct. Ada banyak jenama of self-test kits di pasaran sekarang, and not all of them have keberkesanannya adalah sama. Some are better than others, right? So it is true, kalau you don't do it properly, tidak dibuat dengan betul, then you may not get the correct result. What we call false negative. Mungkin kamu dapat negatif tapi sepatutnya positif, right? Because maybe you tidak buat dengan betul, tidak mengambil sampel dengan betul, and therefore the test gives you a negative result. Padahal you are actually positif kalau dibuat di makmal yang betul. So you should do it. But I want to bring up another point, take this opportunity, because Dr. Helmi talked about booster just now. Kita sekarang di Sarawak, we are giving out booster doses, dos ketiga, the third one. And saya nak kaitkan dengan soalan yang awal-awal lagi dibangkitkan oleh Dr. Pauline mengenai isu varian dan mengapa ia berlaku dan how does it happen, right? Ia berkait. So maybe I will talk about that, and ia mempunyai akibat or impact terhadap transmisi ataupun infection dalam community, and also juga melibatkan fasa endemik, apa maksudnya, and berapa lama. Kalau semua orang dengar Dr. Helmi tadi, then you mungkin depressed because kamu fikir hidup kamu sekarang sentiasa tidak akan sama, tidak boleh makan dengan kawan, tidak boleh have parties forever, right? So it's quite depressing, kan? Yeah. So mungkin kita listen how all this happens and what is our future. Apakah adakah masa depan kita cerah, or is it adakah masa depan kita sangat dark or depressing? So let's talk about it. Yeah. So we start with the virus itself. Now this virus is what we call an RNA virus. Kita ada dua jenis virus yang
dikategorikan mengikut jenis bahan material genetik yang terkandung dalam virus itu. So like dalam manusia kita ada kromosom in ourselves, that is a DNA. So in virus, sama ada it's a DNA virus or a RNA virus. Now most viruses yang kita kenali like hand, foot and mouth disease, Coxsackie kita pernah dengar, dengue, chikungunya, Zika mungkin kita pernah dengar yang melanda dunia a few years back, right? SARS, MERS virus yang berlaku from the unta yang gave infection masa to all the Muslims who went for the Hajj. All these are caused by RNA viruses. Now, when a manusia beranak, like Dr. Jane beranak, her anak doesn't look exactly like her, right? Mungkin ada iras-iras muka dia, iras-iras suami dia, tapi it's not an exact clone of Dr. Jane, right? Tidak keluar exactly sama. Now, the virus cannot beranak, but the virus does something similar. Dia bereplikasi, right? The virus pun nak ada anak supaya dia dapat terus hidup. So the virus replicates. So dia replicate, tapi macam Dr. Jane, dia kalau beranak sekali satu, right? Mungkin dia akan beranak 2, 3, 4, 5 kali. Tapi setiap kali hanya satu anak. The virus tak nak tunggu lama sangat, bertahun-tahun, right? So the virus when dia bereplikasi sekaligus berbilion-bilion anak dia, right? So, and it happens very fast. Kalau Dr. Jane kena tunggu 9 bulan, the virus only tunggu 1 hari. And sudah get berbilion-bilion anak dia. So, when ada berbilion-bilion anak dia, and semua lebih kurang macam the virus induk itu, the parent, tapi ada di antara anak-anak yang berbilion-bilion itu, ada sedikit perubahan dari segi genetiknya. Right? And perubahan ini adalah sangat-sangat kecil. Dan kadang-kadang perubahan itu juga mengubah struktur virus itu sedikit. Dan perubahan struktur itu kadang-kadang dapat memberi manfaat kepada virus itu. So what is the manfaat kepada virus itu? The virus hendak terus kekal berleluasa, wants to terus hidup. Tak nak mati, tak nak dihapuskan. So, when this perubahan struktur yang sedikit yang berlaku disebabkan oleh perubahan dari segi genetik, dan kadang-kadang perubahan itu dapat mengatasi effectiveness of the vaccine as one example. Mungkin juga dapat mengatasi effectiveness of ubat-ubatan kalau ada. Okay. Mungkin juga dapat mengatasi sistem imun manusia yang pada awalnya dapat melawan virus itu. So these are some of the perubahan-perubahan struktur yang dapat memanfaatkan virus itu untuk terus kekal hidup. So when they change sedikit, itulah kita katakan variant. The new anak itu yang ada perubahan sedikit, kita call it a variant. And sometimes variant itu mempunyai lebih banyak kesan yang berlainan daripada virus induk itu. Like what is happening now di Sarawak dan di negara-negara, actually di seluruh dunia, is the Delta variant sekarang, berleluasa in the entire globe. So, ia telah mengumpulkan perubahan-perubahan yang kecil, which we call mutations, yang telah mengubah struktur virus itu sedikit sebanyak, yang dapat menyebabkan virus itu lebih tahan against what you call it your immune system, lebih dapat more infectious, lebih senang berjangkit dan sebagainya. So that is what's happening to the virus and variants. Now, when you get infected, kalau kamu dijangkiti, or when you get vaccination, kalau kamu diberi vaksin, your body makes antibodies, right? Badan kamu akan membuat antibodies untuk melawan virus itu.
And that antibodies adalah pertahanan awal untuk kita melawan jangkitan teruk daripada virus itu. So, but kita tahu, we know that untuk semua jenis penyakit, the tahap antibody dalam badan kita itu akan menurun mengikut masa, right? Setengah-setengah for some viruses, the antibody levels itu akan kekal untuk masa yang lebih lama. For some of it akan menurun dalam masa yang lebih singkat. So for SARS-CoV-2 ini, COVID ini, kita dapat lihat that within 6 months, right, after your dose kedua vaksin itu, tahap antibody kita mula menurun. How do we know this? Kita tahu semua ini kerana kajian-kajian telah pun dibuat dan disebarkan untuk pengumuman ramai by different penyelidik di ramai from different countries di dunia ini. So we know this. Mereka telah mengukur. So we tahu that dalam masa kurang 6 months, tahap antibody dalam badan kita akan mula menurun. Now, ia juga bergantung kepada jenis vaksin yang diterima. For some types of vaccines, especially the mRNA, dia kekal lebih lama. Right? For normal people, normal individual yang tidak comorbid, dia sihat, muda, tidak ada penyakit lain, then it may tahap antibody itu mungkin tinggi untuk lebih lama, 6 months or so. Tapi kalau mereka yang comorbid ataupun mendapat vaksin yang selain daripada mRNA vaksin, mungkin ketahanan antibody itu atau level of antibody itu akan turun dalam masa yang lebih singkat, maybe between up to 3 months sudah menurun berbandingkan the mRNA vaccines. So bila menurun, sometimes when kita ada variant seperti Delta yang sangat infectious, ketahanan kita tidak sekuat, right? So kita masih boleh dijangkiti. Vaccines tidak protect us against infection. Dia the objective vaksin adalah untuk prevent us from mendapat sakit yang lebih teruk. But it does not prevent us from infection. But kalau you ada antibody level yang tinggi, then you are lebih rendah risiko kamu untuk infection berbanding kalau tahap antibody kamu rendah. Right? So if your antibody levels are low, then you are at risk of infection. So inilah masuknya cerita booster sekarang. Kerana di Sarawak kita dapat our vaccination awal berbanding negeri-negeri lain di Malaysia. So ramai di antara kita sudah pun sampai ke tahap 6 bulan atau lebih daripada tahap masa kita menerima dos kedua before, right? So pihak MOH, KKM sekarang sedar, and there's a lot of research daripada negara-negara lain yang menunjukkan ada manfaat untuk kita bagi dos ketiga atau booster untuk meningkatkan tahap antibody kita supaya kita kurangkan risiko untuk jangkitan. When we kurangkan risiko untuk jangkitan, kita juga kurangkan risiko untuk varian itu untuk merebak, right? Is logic kalau kamu tidak dijangkit dan the virus kamu tidak boleh sebarkan. Bila kamu tidak boleh sebarkan, maka kuranglah peluang untuk virus itu untuk beranak banyak-banyak, berbilion-bilion itu. So bila dia tidak dapat beranak ataupun the right term is replikasi, then dia tidak boleh menyebabkan kemunculan varian-varian baru yang mungkin lebih mudarat, lebih bad untuk manusia. So this is why we want to prevent infection and prevent transmisi. So sekarang di Sarawak kita telah pun mula booster untuk mereka yang 60 tahun ke atas, untuk semua frontliners atau healthcare workers, dan untuk mereka yang comorbid. So kalau kamu diberi temu janji untuk mendapatkan vaksin itu, ataupun if you are above 60, kamu boleh call up a list of clinics. I think disebar di social media, the participating clinics, mungkin dari sektor kerajaan ataupun bukan kerajaan di klinik. Please cepat-cepat buat temu janji kamu.
dan pergi ambil your third dose. Very important. Now, for the rest of you, or because saya sudah dapat, I've already taken my booster dose. Dr. Helmi pun sudah ambil the booster dose as part of the frontliners. Kami sudah terima. You don't have to be worried about keselamatan ataupun side effects. Kalau kamu sudah take your first 2 doses, the risiko for whatever side effects adalah sama untuk the third dose. Mungkin kamu akan feel sedikit kesakitan, bukan semua orang, tempat kamu dicucuk itu. But itu biasa. Any vaksin pun, cubalah kamu ambil jarum cucuk diri kamu. Tempat kamu cucuk itu mesti sakit kan? Right? So that is the reason you sakit. You sakit because the jarum masuk your tangan, not because the vaksin menyebabkan your tangan sakit. Right? But some people may get a slight fever, that's normal. Dia akan last untuk 1 hari mungkin. Most of my colleagues dekat institut ini pun semua sudah diberikan dos ketiga itu. 1-2 orang dapat a fever for overnight, makan Panadol and then that's fine the next day. But most people, everybody fine, no issue. So you should go and get your third dose kalau diberi peluang. Now, tidak lama lagi, I think dia akan juga dibuka kepada masyarakat yang lain, the healthy individuals. The next stage, I think, will be the other essential workers seperti guru, especially guru lah, police and things like that. So mereka akan diberi, but eventually akan dibuka kepada orang ramai. So I would urge you to go and get your booster dose bila kamu diberi peluang, because it will help to naikkan tahap antibody kamu. Dan how long dia akan last, kita tidak tahu. Seluruh dunia tidak tahu. But by experience, we know that it will last longer. Right? Now, adakah mengambil 3 dos ini satu yang luar biasa for vaccination? Tidak. Actually, it is something yang sangat biasa. Mungkin kita sudah lupa when we were a bayi, right? When we were small, masa kecil kita dapat vaksinasi masa kita kecil lah. Ibu bapa mak kita lah mungkin telah bawa kita to get all our vaccination masa kita baby. Most of those were 3 dose, 3 dose, sama seperti this 3 dose that we intend to bagi for COVID. So ia bukan sesuatu yang luar biasa. In fact, a lot of the vaccines is a 3 dose vaccine, right? The third one diberi berapa bulan selepas dos kedua. So untuk case COVID ini is not something luar biasa. Bahkan it is something quite normal. Dan my personal opinion is I think eventually seluruh dunia ini akan ambil maklum bahawa the proper regime for this vaccination adalah 3 dos dan bukannya 2 dos. So it will become something yang normal. For Malaysia sekarang, we are going ahead di Sarawak atas advice of our SCOVAC group. So ambil peluang ini to get yourself vaccinated kalau diberi peluang untuk dos ketiga. Now, satu soalan yang mungkin akan timbul is what type or jenis vaksin yang kamu akan terima untuk the booster dose. Because di Sarawak, some of us dapat Pfizer untuk dos 1 dan 2. Some of us dapat Sinovac untuk dos pertama dan kedua. Some of us ambil AstraZeneca untuk dos pertama dan kedua. So, what type of vaccine should you get untuk dos ketiga? Adakah kamu mengambil vaksin yang jenis yang sama seperti yang kamu terima untuk dos pertama dan kedua? Ataupun adakah kalau diberi vaksin mRNA sebagai dos ketiga seperti Pfizer, adakah ia mempunyai kesan yang negatif kepada diri kamu sekiranya kamu sebelum itu ambil vaksin selain daripada vaksin Pfizer? Jawapannya adalah tidak. There are a lot of studies yang telah pun publish kajian keputusan impact kajian mereka yang telah menunjukkan kalau kita mix and match, kita sudah dengar our Menteri Kesihatan talk about mix and match. Kalau kita gunakan satu jenis vaksin untuk dos 1 dan 2 dan vaksin yang lain untuk dos ketiga, kesan kepada sistem imun kita adalah lebih baik daripada kita menerima vaksin jenis yang sama.
is more superior, right? So kalau kamu diberi peluang untuk ambil vaksin yang berlainan, if you tidak dapat mRNA vaksin or Pfizer as your first and second dose, then kamu mesti cepat-cepat ambil, terima, setuju, take it, right? Because kesan kepada diri kamu adalah lebih bagus. You will get a better antibody response. The data yang telah published shows that any of the mix and matching gives you a more superior immune response. So jangan takut kalau diberi Pfizer sebagai dos ketiga if you have had a Sinovac, for example, in your first and second dose. Take it because you will have a better protection kalau kamu terima Pfizer sebagai dos ketiga if you dapat dos Sinovac untuk dos 1 dan 2. For AZ, belum ada ketetapan daripada KKM lagi. KKM hanya sekarang beri approval untuk kegunaan untuk Sinovac dan Pfizer, right? The Sinovac adalah off-label approval. So di Sarawak sudah pun diberi, right? So kalau before this kamu was-was tidak tahu sama ada kamu patut ambil the Pfizer if you have had Sinovac atau tidak, ataupun kamu fikir yang kamu nak dapat Sinovac again, well, the best choice for you is to take your Pfizer as your third dose, right? Because the research shows that it gives you a better immune response, right? And tidak ada any side effect yang lebih baru if you do that, right? It is the same caution of keselamatan seperti dos 1 dan kedua for all the different vaccines, right? Okay, so that's what I want to say. And because kita sudah roll out the booster dose, so kalau siapa-siapa di sini yang ada ibu bapa, saudara mara yang above 60, you already boleh dapatkan booster itu. So you should cepat-cepat try to buat temu janji supaya your saudara mara, your ibu bapa already go and get their Pfizer third dose, right? And then for the rest of us, we just watch out and wait. When we get temu janji, most likely melalui MySejahtera dalam the next few weeks to come lah. And so bila tiba masanya kamu diberi temu janji, jangan lengah-lengah lagi lah, go and get the booster dose. Okay, thank you. Thanks, Prof. David. So yeah, so the future is not that bad with the vaccine in place. We can go back to normal. Yeah, okay. So I would just like to tambah about endemic. Now, endemic just means like what Dr. Helmi said, the virus is already in the community. So endemic specifically refers to that dalam masa-masa yang akan datang in our future, ada kemungkinan, kita bukan satu kepastian, tapi ada kemungkinan kita akan dapat wabak-wabak kecil yang akan muncul di beberapa tempat. Mungkin ada wabak kecil di kawasan ini berlaku, ataupun kita dengarkan wabak kecil berlaku di kawasan yang lain. This is what it means by endemic. Kita dapat wabak-wabak kecil di kawasan-kawasan tertentu dari masa ke semasa. That is it means with endemic. And this is exactly what Dr. Helmi said, like dengue is endemic to our country, hand, foot and mouth is endemic in whole of Southeast Asia, right? In the tropics, dengue is very endemic. Malaria is endemic to a lot of the sub-Saharan and the African countries, even here, right? So we already sudah biasa hidup with the dengue. Every now and then, bila tiba musim dengue, which coincides with the rainy season, because we tahu the dengue is carried by the mosquito. So bila ada takungan air, you have more mosquitoes, therefore you start to get wabak dengue. Dia berlaku pada masa-masa tertentu at kelompok-kelompok tertentu. So we know this is going to happen. And then we know for dengue, for example, kita perlu mencegah pembiakan nyamuk, right? As satu cara untuk mengurangkan penyebaran dengue. So it's the same thing with COVID. When endemic, it just means ada kemungkinan. Ya, bukan satu kepastian. So you don't have to be so depressed. We don't know yet. Mungkin tidak macam SARS 1 dia terus hilang. Kita harapkan that with SARS 2 pun akan hilang. So it's not satu kepastian.
but very likely you will have a small outbreaks, right? And that is what it means by endemic. So since we already know sekarang wearing face mask, social distancing, and most importantly getting vaccinated boleh melindungi diri kita, keluarga kita dan masyarakat kita from this virus, right? So as long as we know that, it's same like how we jaga diri terhadap dengue by making sure nyamuk tidak berbiak di kawasan kediaman kita. So we can also ambil langkah-langkah berjaga-jaga in the future, right? To prevent us from getting infected. Right, tapi I'm a very optimistic person by nature, right? So I always think the future is very nice, right? So I think we will be okay. We probably need to wait another year or so. End of 2023 will tell us what our future, how bright is our future. So to me, the future is bright. It's just how bright the future is going to be, right? One good news is that in the US, vaksin Pfizer telah pun diberi what you call it approval untuk digunakan for those 5 to 11 years old. So kita harapkan that in Malaysia in the next month or so kita juga akan mendapat keputusan once other countries start using it. And so we also can vaccinate our 5 to 11 years old. Once we do that, then ramai di antara kita in our population will be vaccinated. So we will be able to reduce the risk of the virus itu untuk replikasi, and therefore untuk transmit dan untuk menyebarkan varian-varian baru. So I'm very optimistic. I think the future is bright. Cuma kita perlu tunggu sedikit lama lagi, right? And dalam masa yang kritikal ini while we are rolling out the booster dose and things like that, kita mesti berjaga-jaga, follow all the SOPs that Dr. Helmi has talked to you about. It's very important. But go and get your booster dose bila tiba masanya. And eventually in Semenanjung also they will do it. Saya rasa once they see the kesanan in Sarawak, it will eventually not only in Malaysia but in other countries also. So kita tahu di negara Israel they already give booster to a big number of the population di Israel, dan kesannya adalah sangat bagus. After the booster, the tahap infection dalam community dikurangkan sebanyak 12-fold, 12 kali ganda dikurangkan. So that's very good, right? So kita juga harapkan with the booster roll out in Sarawak, kita juga akan lihat kesan yang sama. Saya pasti we will see that kesan also. Tapi ia juga melibatkan tanggungjawab semualah, right? Macam Prof Jin kata, kita jaga kita, right? So if you don't want to get your booster, kawan pun tidak mau get booster, dan macam mana mau jaga kita, right? So all of us have to sama-sama do the right thing, take the booster, and then we will see that our state in Sarawak here, kita akan dapat lihat the kesan yang sudah pun dilihat oleh penduduk-penduduk di Israel. Okay, thank you. All right, thank you. I have a few questions here again. Adakah terdapat orang dengan COVID-19 positif yang tiada simptom langsung dan kita perlu jaga diri kah daripada mereka? I think this is what they are saying. So what do you think the asymptomatic yang tiada simptom? Yeah, I think asymptomatic infections yang tiada simptom itu is not something unusual, bukan satu yang luar biasa. For a lot of the diseases, memang akan ada orang yang berjangkit tetapi tidak menunjukkan simptom. So we call it asymptomatic persons. So itu susah sedikit because we tidak tahu siapa yang asymptomatic atau tidak, right? Because they don't show symptoms. Tapi mereka masih boleh menjangkiti orang lain, and they won't even know. Mereka tidak tahu mereka sedang menjangkiti orang lain.
So the only way kita dapat elakkan daripada risiko itu, kerana kita tidak tahu siapa di sekeliling kita yang asymptomatic. The only way to do it is to, number one, follow the SOPs like mask wearing, social distancing, and responsible behavior. Macam what Dr. Helmi talk, kalau mau pergi kedai makan, kalau the kedai makan itu tidak mengikuti SOP, kita elakkan. So responsible behavior untuk menjaga kesihatan diri. And get vaccinated, right? Vaccination will protect you against the risk of asymptomatic infection by others. Okay, so another question for you, Prof. Hi, Doctor. Why are our mortality rates higher despite our very high vaccination rates? Okay, so this is got to do with the waning of the antibodies, antibody levels in the state. As I said just now, different vaccine types give you different lengths of protection in terms of your antibody levels. So our own kajian in our serology study menunjukkan that there is a waning, penurunan tahap antibody within the 3 to 6 months window after dose kedua. And because Sarawak got their vaccination early, so a lot of people sudah masuk ke dalam that window. And so those yang tahap antibody goes down very low, they are prone to infection. Like I said just now, vaksinasi tidak prevent us from getting infected, but if we have high antibody levels, then it can reduce that risk. But because now the antibody levels are menurun di kalangan populasi kita, so there's more infection happening, right? And for some people, especially the elderly dan people yang ada comorbidities, these people will be especially at risk to develop severe disease disebabkan oleh that infection, because the antibody levels are too low to prevent the disease, menyebabkan penyakit yang lebih teruk at the point of infection, pada awal tahap infeksi itu, right? So they get sick very fast and very severe, and then the immune system cannot cope. So, and then unfortunately, some of them die, right? So this is where, and it's not unusual, other countries have seen similar things. So this is why there is a need to get the booster dose, because the booster dose akan meningkatkan your antibody levels to very high. How high? Very high. Right? I know this because of our serology study. So this is where we should go and get the booster dose. And to answer that question just now, the reason for the mortality is the waning of the antibody levels. So with the booster program, if we quickly can roll it out, and more importantly, people to accept and to take it fast, then we hope to see the effect of all these mortalities being reduced in the state, right? And also the number of infections to be similarly reduced. Thank you. All right, thank you. So yeah, so what Prof was saying is that the future is bright. Yeah, so I'm for him, very optimistic as well for the future. While waiting for 2023, you're saying that maybe 2023, then you know, we are again. Kita masih perlu mengambil langkah-langkah berjaga-jaga. Then what, if I'm not mistaken, what was mentioned yesterday as well during the session with the community, ada yang you know, knowing that all this COVID, how it affects the livelihood of the people, how would, you know, technology help in maybe, you know, getting their goods out, you know, all these things, because when the goods from the kampong
they will need to interact with the people outside, all those things. How maybe technology can help, I don't know. So let's invite Associate Professor Dr. Tan to talk about a little bit about this, of his thoughts on how technology can help, or how it will be, and for the rural communities, especially now during COVID time. Yeah, so Dr. Tan. Okay, thank you very much. This Tan here. Okay, dari segi teknologi, saya rasa itu ancaman COVID di era ini terhadap menyebabkan kita, kehidupan kita bertukar. Kemudian kebanyakan kita lebih banyak melibatkan diri dalam penggunaan teknologi sebab semua kita kena tinggal dekat rumah kan. Jadi MCO ke PKP ke semua kita kena tinggal dekat rumah dengan lebih kerap. Nah, kita akan bergantung kepada teknologi untuk berhubung, untuk membuat pesanan, untuk semua shopping ke, semua penghantaran komunikasi, walaupun social media pun dia punya penggunaan akan telah pun meningkat. Nah, kita ada satu ancaman lagi dari segi penggunaan teknologi. Semua orang sekarang sudah tahu menggunakan smartphone. Sebab apa? Sebab MySejahtera diwajibkan, semua orang perlu ada smartphone. Dengan ada smartphone ini, teknologi komunikasi akan sangat biasa di kalangan komuniti sekarang. Kemudian satu ancaman lagi adalah ancaman scam. Banyak kes-kes penipuan sekarang boleh berlaku atas talian. Dia bukan perlu pergi rumah kamu untuk menipu. Sekarang semua scam boleh datang daripada smartphone, daripada social media. Ini kes-kes penipuan scam ini telah meningkat sebanyak melebihi 200% dalam masa COVID ini. Dengan itu, sebab kita banyak bergantung kepada penggunaan teknologi untuk banking, untuk bank kita, untuk pembelian, walaupun vaksinasi juga, untuk dapatkan vaksin. Saya pernah ada scam untuk vaksin juga, orang yang boleh membeli vaksin dengan lebih cepat, boleh ada yang nak jual vaksin. Banyak scam macam ni boleh datang ke smartphone kita. Itulah satu lagi langkah yang kita perlu menjaga diri. Yang saya cakap menjaga diri daripada penggunaan teknologi ini adalah scammer. Kita banyak terima mesej. Setiap orang boleh terima mesej daripada sesiapa saja. Kemudian dia orang boleh membuat panggilan, cakap ini dari mahkamah, ini dari custom, ini dari polis. Macam-macam yang dia boleh cakapkan. Kemudian macam mana kita tahu yang mana satu adalah yang betul, memang betul ke mahkamah membuat telefon ini, memang betul ke ini kerajaan yang menghantarkan mesej ini. Kita tidak tahu. Itu sebab kita kenalah tanya. Janganlah menghadap masalah ini sendiri. Kadang-kadang kita tidak tahu. Bagi seorang, kalau kamu tidak tahu apa yang kamu terima itu betul ke tidak, adalah dinasihatkan supaya kamu merujuk kepada kawan-kawan yang tahu. Janganlah ikutlah semua arahan yang dia orang bagi. Banyak orang kena tipu sebab dia ikut saja arahan yang diberikan. Kadang-kadang dia orang tanyakan nombor IC, kadang-kadang dia ditanyakan password bank ke, OTP ke. Dia mendapatkan maklumat itu. Kalau ada message ke, adapun panggilan yang tanya maklumat peribadi macam tu, besar kemungkinan dia orang adalah scammer. Janganlah bagi apa-apa maklumat sahaja. Kalau dia orang memang bank yang buat telefon, dia mesti ada maklumat kita. Kalau dia masih mau tanya lagi, itu memanglah adalah sesuatu yang tak betul lah, di sebalik batu lah. Itulah kita kena berjaga-jaga sebab banyak kes ini. Walaupun kita sekarang duduk dekat rumah, teknologi ICT ini akan menyusahkan kita juga dari segi dia punya keburukan. Dari kebaikan, memanglah kita boleh membuat banyak lagi kemudahan. Tapi janganlah, kalau ada terima mesej ataupun panggilan yang kita tidak pasti, kita tidak boleh tahu apa cara dia orang akan gunakan. Tetapi pastikan kita merujuk kepada orang ataupun merujuk kepada bank sendiri. Jangan
menggunakan maklumat yang dia orang bagi. Dia orang boleh bagi telefon nombor. Kalau nak tanya maklumat lanjut, telefonkan nombor ini. Jangan gunakan informasi dia orang, rujuk kepada seseorang yang kamu percayai, kemudian bincangkan perkara itu. Jangan jangan ikut saja arahan yang dia orang bagi. Ini adalah advice yang saya nak bagi kepada komuniti, bukan saja di rural, tapi yang ada dekat bandar juga sama. Sebab gejala-gejala macam ni banyak yang berlaku. Itu adalah satu akibat juga. Saya rasa kita semua tinggal dekat rumah terlalu lama, kemudian kita semua bergantung kepada teknologi-teknologi tersebut dan dia akan mengancam kita juga di sebaliknya. Itulah saja advice yang saya nak bagikan. Terima kasih. Okay, thank you, Dr. Tan. So basically, with the technology, kita semua memang sudah menjadi pakar menggunakan smartphone sekarang ya, sebab kita macam terpaksa lah sebab untuk mendapatkan maklumat untuk pendaftaran vaksinasi semua pun melalui phone juga sekarang kan. So dengan menggunakan phone kita perlu mengambil langkah berjaga-jaga juga sebab orang-orang seperti scammer ni pun ambil chance lah, they take this opportunity to scam those yang mungkin senang dipengaruhi ya. So ambillah langkah yang berjaga-jaga. Thank you so much, Dr. Tan, for this very important advice to the community. Yes, just now I was if maybe you didn't follow the conversation yesterday, the thing about what do you think about or do you have any idea of how getting those goods from the community to be brought to others or to market it? What is your thoughts on that one, Dr. Tan? Can technology help in that? What do you think on that? I mean teknologi komunikasi ini dia membolehkan kita berhubung dengan siapa sahaja. Dengan kalau rural community, kalau sudah boleh dihubungi menggunakan teknologi ICT seperti WhatsApp kah, Telegram kah, semua ini adalah saluran yang kita boleh membuat hubungan. Sebab yang penghantaran barang keluar dari kampung untuk untuk dijual ke apa, semua dia perlu dia perlu pembeli dia sih. Dia perlu pembeli dia. Kita dekat kampung kita jadi pembekal dan kita ada pembeli. Sudah ada komuniti, memang sudah ada komuniti yang telah banyak menggunakan saluran instant messenger ini untuk untuk membuat hubungan dengan dia punya pembeli. Ada pembeli dealer dari bandar itu kita dapat dihubungi sebenarnya. Tetapi sebelum kita dapat berhubung dengan dia orang, kita kena tahulah, kita kena carilah mengestablishkan satu hubungan sudah dengan pembeli itu. Kemudian kita boleh dari masa ke semasa, kalau sudah ada tanaman ke ada pun ternakan yang sudah sedia untuk dijual, dia boleh hubungkan dia orang melalui itu. Itu adalah cara yang paling senang. Kita tidak perlu bawalah barang-barang ke bandar, lepas tu baru cari pembeli dia. Okay, dari segi teknologi kita kena menggunakan apa yang kita ada, dan sekarang pun instant messenger ini sudah jadi biasa, semua orang ada. Kamu hanya perlu pergi bandar sekali saja. Pergi kepada bandar sekali, pergi pasar, tengok siapa yang jual ayam, siapa yang jual sayur, mintalah nombor dia orang. Lepas itu tanya, saya pun ada sayur nak dijual. Lain kali kalau saya ada sayur, boleh saya hubungi kamu, boleh saya jual kepada kamu. Itulah cara dapatkan hubungan dengan penjual, dealer-dealer yang menjualkan barangan. Lepas itu balik ke kampung. Kalau sudah ada, hantarlah message, hantarlah gambar. Kemudian dengan itu, dia orang tahu, ini ada, sudah ada stok.
Dia boleh buat mengaturkan pengangkutan untuk menghantar barang luar ke bandar, sebab kalau sudah hantar ke bandar sudah tahu ini memang sudah ada orang tempah, sudah ada orang nak beli juga. Dengan itu saya rasa menggunakan teknologi lah, sebab kita banyak menggunakan social media juga. Social media ini juga ada satu saluran yang sangat baik. Tapi kena jaga-jagalah, jangan kena tertipu pula. Okay? Sebab sosial media ni macam-macamnya orang ada, kita kena berjaga-jagalah. Kalau boleh, kita tahu sudah berjumpa dengan orang yang sebenar, kita sudah berbincang, kita dapatkan kontak, barulah kita boleh membuat urus niaga dengan dia orang. Dengan ada teknologi, kita tidak perlulah membuang masa untuk bertolak dari kampung ke bandar untuk menguruskan semua urusan ini. Kita boleh berbincang dulu harga betul ke tidak. Kalau pembeli ini harga dia terlalu rendah, tidak maulah, kita boleh carilah pembekal satu lagi. Okay? Kita boleh ada banyak pembeli, yang kita boleh tanyalah harga pasaran, negotiate satu harga yang berpatutan. Saya rasa teknologi ini banyak yang orang-orang kampung sudah tahu macam mana nak menguruskan benda ini. Kita hanya kena membuat dia dengan lebih ketara lagi lah. Lebih banyak orang tahu dan menggunakannya dengan meluas. Ya. Okay. Alright, thanks. Dr. Pauline, are you there? So, what's your comment on that? What do you think, Dr. Pauline? Not sure whether she's. I like his comment to say the dalam media masa macam-macam orang ada, berjaga-jaga. So I think that should be our tagline in educating people about the use of social media. Dalam media masa macam-macam orang ada, so mesti berjaga-jaga. Yeah, actually, I mean, in a way, the technology has basically changed the way we live and basically shaping the new norms. Even in our teaching, we can see that. And I'm sure for untuk community di luar bandar seperti yang kita dengar semalam daripada Long Tanit, Banglalan dan Bareo, bagaimana teknologi itu membantu. Dan actually satu case di Bareo misalnya hari ini, they are, because of the COVID-19, they're experimenting with modern technology. But semalam peserta tak dapat ikut berserta untuk memberi kita gambaran apa yang berlaku di Bareo sekarang. Ada ladang capsicum, Bareo capsicum, telah dipelopori oleh beberapa generasi muda untuk melihat bagaimana untuk menggunakan teknologi moden untuk penanaman di kampung. So you can see capsicum ini diterbangkan ke Miri untuk dijual di supermarket di Miri. So jadi dia jadi capsicum terbang sudah. Karena dia flies. Right, Jane, I'm just pulling your leg. But well, congratulations to those who initiated that. They plant the capsicum and then make it available outside. That's really fantastic to know. Yeah, so they box them, package them, they kumpul, and then they send it to Miri, to the supermarket. They're available in the supermarket in Miri. So that's what's happening. So in a way, the pandemic in a way got them to be more innovative, to think through what can they do, how they can reorganize themselves through this situation. Yeah, thank you. So yeah, thank you so much, Dr. Pauline. So based on the can I just say the other thing that I noticed, Prof. Nara, myself, and Councillor John, we took a trip to organize this conference. We went to Bareo, Miri, Lawas, and then to Long Tanit. And I've seen something that I've not seen before, but have not been practiced in a long time. I've seen it before, but has disappeared quite abruptly. So when we went to Long Tanit,
Professor Nara, remember, you see the villagers putting all their products along the road to be sold, and there's no one, they just leave it by the road. They build a hut, and then you can find 5 or 6 durians there, and then they put a sign there and say 5 durian for 20 ringgit. And then you eat the durian and you put the money in a container and hide it for them to find. So it was like that all the way. So we found sweet corn, we found cucumber, we found all these traditional products of food along the road being served. So, and I think that is also the pandemic also caused people to kind of think through some of the ways of how people used to trade with each other. And yeah, so that's the road becomes, the roadside becomes quite lively in a sense. Tapi without people lah. Professor Dr. Helmi, dia orang tidak berkumpul lah. So they're not gathering, they just gathered along the road. Yeah. So they leave the food, I mean the goods just outside without them supervising their products. So, is that what you're saying? Yeah. Yeah. I mean, they just leave it then you leave the money, then you go on. That's really so no contact at all, so there's no contact at all. Yeah. No so contact. That's wonderful. That's what the new normal is. Yeah. So another so that's a very good idea. One way of reducing contact, and then but at the same time getting your product out. Dan apa nasihat daripada Dr. Tan tadi pun kita boleh ambil ya, di mana boleh turun ke bandar cari kontak, ataupun mungkin ada saudara mara yang memang sudah ada dekat bandar, so make contact from there, and then sebab mereka adalah lebih who you trust, right? You know them, so you can make contact with them, and then from there, all this using the technology, using your phone, you can make contact with those in the urban area, and to get your goods out. Ya, so untuk proses pembelian, penjualan melalui just guna handphone, so kita boleh masih boleh dibuat. So but at the same time, bila turun ke tamu ke bandar, ingat apa Dr. Helmi kata tadi, ya, ambillah langkah berjaga-jaga, pastikan kita elakkan tempat yang crowded, so all these places, and then make sure basuh tangan selalu, ya. So balik daripada tempat-tempat yang macam ni, mungkin ada terpegang tombol pintu ke yang kita tak tahu bersih ke tidak, kita perlulah bersihkan tangan kita sebelum kita gunakan dia, ya. So I really I would like to really thank Professor Dr. David, Associate Professor Dr. Helmi, Associate Professor Dr. Pauline, Associate Professor Dr. Tan, for being with me today, to be with all of us actually, to discuss about COVID-19 and how it is, what it is, and how to prevent it and how to live with it. Ya, so saya berharap apa yang diminta oleh community, ya, untuk mendapatkan lebih pencerahan mengenai COVID-19 ini telah pun dicapai, ya. Kamu sekarang sudah tahu apakah COVID-19 itu, dan jangan takut sangatlah, ya, and jangan takut dengan vaksin juga, ya. Dan apabila dipanggil untuk booster, pergilah, ya, untuk melindungi diri kita sendiri dan untuk melindungi melindungi keluarga kita dan juga community, ya.
So we really want to get out from this outbreak. So of course, it is something that, you know, it's really disheartening to see all the numbers coming in, and these numbers are people. These are numbers of people, and a lot are being affected by the COVID-19. So, but like what Prof. David said, the future is bright. So what we need to do is to just protect ourselves and make sure that we do follow the SOP. So I just want to thank once again to all the panelists, and I hope that everyone who attended will get something out of this. Just want to go around the table. If any of you want to say anything, my panelists, Prof. David, anything last comment? No, I'm fine. My comment is just go and get the boosters when it comes to you. Yes. All right. Thanks. Dr. Helmi, are you still with us? Yeah. So my message, my final parting message will be macam ini ya. Anything sekiranya ada apa-apa yang kita tidak pasti, apa yang kita bincangkan hari ini adalah berkenaan dengan penggunaan social media. So apa-apa yang kita tidak pasti, apa-apa orang hantar kepada kita, yang pertama sekali adalah kita jangan panik. Okay? Kita jangan panik. Relax, take your time untuk berfikir dulu, dan ada maklumat-maklumat itu kita tanya dengan orang yang lebih tahu. Mungkin ada anak kita kah, ataupun ada staf kesihatan yang kita kenal kah, tanya dengan mereka dulu, betulkah, sahihkah ini berita. Okay? Kalau kita tak sempat nak tanya mereka, kita nak rujuk kembali kepada social media. Go to the trusted one, go to the trusted site, Facebook, contohnya JKNS, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak punya Facebook kah, ataupun website. You can also boleh pergi kepada WHO punya kalau mahu, pergi ke Kementerian Kesihatan punya website pun boleh juga untuk mendapatkan maklumat yang terkini. Okay, and I'm just promoting this because I also do this to my own family members. Kalau ada maklumat-maklumat yang kita tidak pasti dia punya kesahihan, there's one website given yang telah disediakan oleh MCMC, iaitu sebenarnya.my. Sebenarnya.my. So you can go there, okay, untuk mencari sahihkah any message yang sampai kepada kita, then check whether it's true or not, because it is frequently being updated. So that's very nice about the website lah, sebenarnya.my. Of course, ada beberapa website yang lain kita boleh check, tapi dia daripada luar negara seperti Snoops, okay, SNOPS, snoops.com. Tapi yang local punya adalah sebenarnya.my, which is handled by the MCMC. Yeah. So pertama jangan panik, kedua double check, sentiasa double check apa-apa maklumat yang kita ada itu dengan orang yang mungkin lebih tahu daripada kita. Even saya sendiri pun kadang-kadang kita double check and double triple check dengan orang yang lebih dekat dengan sumber itu. Alright, itu saja. Thank you, Dr. Helmi. Dr. Tan, anything? Ya, last message is jaga diri baik-baik lah dari segi fizikal dan juga dari semasa berada dalam atas talian, jagalah keselamatan diri jugalah. Ikutlah apa yang tadi Dr. Helmi pun ada sharekan informasi. Check with someone before you believe. Sepenuhnya check dengan orang lain dulu sebelum kamu melakukan sesuatu. Okay? Untuk mengelakkan semua ini lah. Itu saja. Terima kasih. Okay, thank you. So and finally, Dr. Pauline, your parting message to everyone here. I've learned a lot from listening to my fellow panelists, listening to Prof. David and Dr. Helmi, and also from Tan about media massa, macam-macam orang ada. So that's great. So very informative from Prof. David and Dr. Helmi. Although we are colleagues, so sometimes we don't hear these things discussed even in the university setting where we are now. So I hope the recording can be made available. Thank you. All right. Thank you so much. So I think we have already come to the end of the
forum. I thank to all the participants who participated and those who sent out their question. Thank you so much. Thank you to ECT for providing, giving us this opportunity to reach out to the community with regards to COVID-19. Thank you to all the panelists. Yeah, once again, thank you for sharing your knowledge and bringing it nearer to the community. So sekarang community, kamu sudah kenal kita orang ya. So ada apa-apa soalan bolehlah tujukan kepada kita yang ada dekat sini. You have seen Prof. David, you have seen Dr. Helmi, you know Dr. Tan, you know Pauline of course. So yeah, if you need anything, you can reach out to us. If ada message yang diterima yang meragui, bolehlah juga cek dengan kita orang ya. So we are here to help. So I pass the session back to the institute. Yeah, thank you, Prof. Nara. Thank you. Bye-bye, everyone. Bye. Thank you very much, Prof. David. First time here. We want you more, right? And thank you, thank you, Dr. Helmi. Thank you to my wonderful team. So with that, I hand over to Dr. Halikul Lenando for the next session.